יתגדל ויתקדש שמך רבן וימליך מלכותך והיסמך פור כנך ויקרב משיחים בחייכון וביומכון ובחיידכון בית ישראל בהגלה ובזמן אמרו אמן יש מרבה מבורך לעלם לעלמי עלמי יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתדל ויתעלה ויתלל שמדק ושבריחו יעל לך מן כל בלחתך שירתה נשמעתה ונחמתה דמירת מרפא עוון ולא ישחין ובין אנשי אפולו וכל חמדו על מי הושיע המלך יעדל ומקורנו ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם בעיר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מערים ערבים בחוכמה ותאה שערים בתמונה משני העתים ומחלים בני זמנים ומסנה את הכוכבים ושמונה מעקי הקרסונו ולומם בלילה גורמי מפני חושך וחושך מפני אור המא עביר יום ולילה ומבדים ומלילה אדוני צאו שמורך אתה אדוני המא עריב ערבים אבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותה אדוני אלוהינו שוכבנו קומן הזה מחוקיך ונשמח ונעלוז ודיבי תלמוד תורתיך ומצוותיך ועוקותיך לעולם ועד כי הם חיינו לאורך ימינו ובהם נגיע יום ולילה
ועבדיך ועבדיך כל הנושאים ולמוך תאדוני אוהב תמו ישראל שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת בכל יבביך ובכל נמשיך ובכל מעודיך והיו הדברים האלה שנוכם סובך היום על לבביך שיננתם לבניך ובכל תבם שבדיך בביתך ובלדיך ודרם שובך וקומיך וקשתם לראות על ידיך ויהיו לתודף ובעיניך וכתבתם על מזוזו ביתך וישעריך והיין אם שמוע תשמעו אל מסמותיי אשר אנוכי מסווה אתכם היום לאבד את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם נתתי את ארצכם ביתור ומלכוש ואספת דגניך ותירושך ושריך ונתתי עשב בשדך לבימתך ואכלת ושבעת הישמרו לכם בנפתי לבבכם ושלתם ועבדתם בלוי מלכם השתעביתם להם הארץ הטובה שאדוני נותן לכם ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עניכם ולמתם אותם ונוכל לדבר בם שבתך בביתך ולדך בדרך ושוך בך ובקומך וכתבתם על מזובדיך ושעריך למען ירבו ימיכם וימי ביניכם על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם ותת להם כמי השמיים על הארץ ויאמר אדוני משה לאמור דבר אל בני ישראל אמרת להם עשו להם סיסית על כנפי בקדמות הבנתנו על סיסית הכנף בדלתכם והיה לכם לסיסית וראיתם אותו ושכנתם לכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם שאתם זונים אחרי מעט תזכרו ועשיתם לכל מצוות אביתם כדו של אלוהיכם אני שעושיתי אתכם מאלף ישראל להיות לכם למני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמן ומה כתובכם עלינו כי הוא אדוני אלוהינו וזולתו ואנחנו ישראל עמו הפודל מהמלאכים הגואלנו מלכנו מכף כל הניסים האלה נפרא לנו מסרנו המשלם גמול לכל אויבי נפשנו אסם נפשנו בחיים ולא נתן למות רגלנו המדריכנו על במות אויבינו והם כנראה כל שונאינו האל העושה לנו ניסים נקמה מפרעו באותות
בהדמת בנחם המכה בעברתו כל בחורי מצרים לא יוסיד עמו ישראל מתוכם לחיילות עולם המעביר בנם בין גזרי ים סוף ודולפיהם וצונם בתומות דבר האובנים את גבורתו באלים אדוני מכמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פרח מלכותך אדוני אלוהינו לאהוב בניך עליהם יחד כולם עודו במליך ואמרו אדוני מלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אבינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום פרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו מלכה ועצתו ממין לפניך והושיענו מהרה למען שמך והגן בעדנו ועשה מעלינו מכת אויב דמחי ולצל הרב הגבוה שמיים בכיפה שמורסי עשתה מלפנינו מאחרינו וצל כנפיך תסירנו ושמו זיתנו, ובואנו לחיים טובים, ושלום אתה על עולם. כאל שומרנו, עצינו את המקונו, מפחת לילה. ברוך אתה, אדוני, שוב את עמו יסיים, מכל דבר על העד. אמין. יתגדל ויתקדש, שמה רבה. יעל מדריך לראותך. ויאמיניך מלכותך ויסמחו כדך ויקיים שיחין בחייכו ממקום חדכו ויסיים ועגלה זמן קריב אמרו אמן יש מנפה מברך לעלם לעלמי עלמי יתברך ישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמן קודשה וריחו לעל מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דמי רבי עלמה ואמרו אמן ישם אדוני מחמת אדוני ממזרח שמש עד מבוא מול השם אדוני רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו אדוני אדוני ומדין שמך בכל הארץ יתגדל ויתקדש שמי רבה לעל מדכי נראותי ואמליך מלכותי ואסמח מקדם וקיים שיחי וחי יחום ומחום חדכו בישראל בעגלה וזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמי יעד ברם שבא ותפאה ותרומה ונעשה מזה דוד עלי ותלש מקודשה וריחו לעל במקום מלכתה שידה שבחתה וחמתה דוויהם בעלמה ואמרו אמין שובה עזרה ועדה מתחנה עבדיך שבעין בבוקר חסדך ונדל שלך בכל ימינו שמחים כמות עין ניתן ושמות עין הוראה ירא אל עבדיך בעולך ודעריך על ביניהם
מינו אמרנו אלוהינו על מעשה ידינו קונה אלינו מעשה ידינו קוננו שבסדר העליון ששדה יתלונן ומלאנו מה מעשינו צודתו לבטח בו כי יעשה לך מבחקוש מלבעבות בעבדו יסך לך בתחת כנפם תחסס נבזוכר אמין טוב לא תראה מפחד לילה מחסה עוף יומם מדבר בעוף אל ילוך מכתב ישור סהוריים יפור מצדך אל פורבבה ממיניך אליך לא יגש רק בעיניך תביט משלומת השעים תרגע את אדוני מעשי עליון שמת מעונך לא תעונה לך עליו ונגרק הבא עולך כמלאכה ונוסף בלך לשמורך בכל דרכך על כפיים ושאונך בניגו ואי ונגליך על שחל ופתן תדרון אמור כמי ותנין כדי חשק ופליטו עסקים כי עד השמי יקראני בעיני ומלוכי ושרה אחל עשר ואכבדו אורך ימים מסביע ומשועתי אורך ימים מסביע ומשועתי ואתה קדוש יושב יוסף וגזל זה ואמר קדוש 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 אדון עצב האומר אוכל הארץ כבודו ותסעיני רב הישמע אחרי כל ראש גדול ברוך ימור אדוני במקומו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל אבותינו שומרי הזאת לעולם לאיזה מחשב עוד למעם עמך ויחלב עם המלך ברוך ומכפר עוון ולא ישחיד ובלשם הפרו לכל חמתו כי אתה אדוני טוב וסלח ונפח יסל לכל קוריך צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת תלמד יעקב חסד אברהם ששבת אבותם מקדם ברוך אדוני יום יום עמוס לנו אלה שועדנו סל אדוני צועים מזגרם לנו אלוהי יעקב סל ונעשה עוד אשר אדם בודח בך אדוני הושיע מלך יעדנו ביום קוראנו ברוך אלו שבאת לכבודו בבדילה מן התואים ונתנה נזרת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו הרחמם יפטר ליבי מתורתו וישים ליבי מועבתו וידעו לעשון לצונו לעובדו ולמשל למעלו נגל הריק ולא נלד לבהלה ירצום מלפניך אדוני אלוהים רבותינו שישמע חוקיך ומצוותיך בעולם הזה ונזכה ונחיה ונראה שאורך לחי העולם הבא למען יזמך אחרו ידום אדוני אלוהי לעולם מודיך אדוני חפץ למען צדקו ונתור מעדים ויבטחו בך שמך כי לא עצת נושך אדוני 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 ודי שם כל הארץ עסקו באמץ לבבכם כולם יחלים לאדוני יתגדר ויתקדש שמי רבה לעם הלכים רותב ימיך מלכותב אסמון קדם כאם שיחים חייכון וביומכון חיי דכון בן ישראל בו יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמי ידברה וישתבח ויתבר ויתרומה ונעשה ונדע ותעלה ונתעלש וגודשה בריחו
לאל, למקור בחייתן, שידן, שמחתן, חמתן, דמיין, בעל ממרו אמין, תקבל סלותן, ובעותן, סודו ואותו חמסי, כל שמה ואמרו אמין, יש אלם רבה מן שמיה, חי וסבא, משועב וחמה, שזה בא מפואר כולה סך הפרה, ורווח, והסללה, וכל עמו יצא ממנו אמין, עושים שלום במרומם, רחמה רבים, יעשים שלום עליהם, כל עמו ישראל, במרו אמין. שלמה לא נסעני, אלא לי מאן יבוא עזרי, עזרי מאם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני סילך על יד ימיניך, יום המשמש לא יקק, וירח בלילה, אדוני שמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני שמור שדך בואך, מעתה ועד עולם. גדל, גדל שמר הבא. עצמם כנראה להיקרא משיחי חי יכול ומכון חייכון ישראל בעגלה וזמן קריב ומוהמין יש שבנתבר מברך לעלם אמר ויש ברך משתפר ותאה וקרומם יתנסה ודודה לתעלי תלש וקודשה וריחו יעל להם כל בחייתה שיעתה שבעתון חמתה עליהם בעלמה ומוהמין יהיה של אמר רבה משמיה חיים לסבא שואה ולחמה שדבר הופעה וספרה ורבע בעשרה אלם כעמו ישראל ומאמין עושה שלום במומן הוא מאמור רבי שעשה שלום על ועפה עמו ישראל ומאמין ברכו את אדוני מבורך ארוך אדוני מבורך לעולם ועיד עליו משבח לאדון הכל לתת גדולה לרסת ישרע סגר עזור סמר שמר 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 שהם משתעמים ומפלים אלה לא יושיע ואנחנו משתחבים לפני מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שומרות לשמיים וסדר הארץ מושב וקרוב השמיים הוא אלוהינו ואין עוד אחר אמת מלכנו ובזולתו ככתוב בתורה ויעד עתה היום השם אותה אלה וברכי אדוני ולמי השמיים מעברתנו נכון על כן נקווה לך אדוני אלוהינו ומאז להבין ומלעצר קודם קדום לתקן עולם במלכות שדיים וכל בני מסי גורם שמיך אל עבדות אלה כל אנשי הארץ יקיעו בדרום כשאולי דבל ילך דיחה כל בן נשבה כל השולם פניך דרך ופול וכל שולם וכל כל כמותותיך ותמלוך עליהם מעל העולם בהם כי המלכות שלך היא ולעולמי עד אם לא בכבוד כגדום את הודם לא בעית ונאמן והיה אדוני מלכות על כל הארץ זו יוחד שמו יוחד ועד חנה כדום לבור שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד